Anai met wa ƀing gơyut kiăng khăp, Thượng tá Trịnh Anh Dũng, trưởng công an quận Xuân Lộc, tỉnh Đồng Nai, hơdơr năm tơlơi pơtô kơ wa Hô, Thượng tá Trịnh Anh Dũng, nanao pơtô tui tơlơi yom kơ pô ba kŏ, nanao ngă gru klă pơjing rai khul apăn bruă gum gŏp, pơƀut pơgiŏng klă bruă jao, wai lăng hơđong klă an ninh trật tự, wai lăng tơlơi hơđong klă brơi kơ ƀing ană plơi ƀơi anih anăm. Kah tŭm anŏ yua ba glaĭ, tơlơi dưi klă dưi hmâo hmai. Thŭn 2023, công an quận Xuân Lộc ư ang dưi hmâo Bộ Công an pơjao brơi hla kơ ba kŏ amăng tơlơi bruă pơdih pơjot, yua kơ an ninh lŏn čar. Hơdơr năm tơlơi wa Hô pơtô kơ khul apăn bruă công an, nanao pơgiŏng klă bruă jao, dưi hmâo gah glông, hrŏm hăng ƀing đồng đội, hăng ană plơi tŭ ư. Đồng chí Dũng lĕ sa čô apăn bruă dŏ hlăk ai, dưi hmâo tơlơi hrăm hră klă rơgơi, hmâo tơlơi dưi klă amăng tơlơi mă bruă, kơnơ̆ng kơ mơ̆ng tŭm tơlơi mă bruă, đồng chí dưi pơgiŏng klă bruă jao dưi pơjao brơi, hmâo kơnuih hơdip klă biă mă, dưi hmâo tơlơi ngă hơĭn kơ ƀing apăn bruă tơhan, tal gah ala, hăng dưi hmâo kơnuk kơna anih anăm yap tŏ glông biă mă. Anai lĕ sa čô apăn bruă git gai dŏ hlăk ai, hơdĕč rơgơi, hơpĕč hơpal, hur har hăng pơsăn pran jua amăng tơlơi mă bruă. Rơbeh 25 thŭn mă bruă, Thượng tá Trịnh Anh Dũng, trưởng công an quận Xuân Lộc, tỉnh Đồng Nai, nanao gir kơtir pơhrăm pơjuăt amăng tơlơi mă bruă Yuan anai, đah mơ̆ pơgiŏng klă bruă jao kơ sa čô công an, kar hăng tơlơi pơtô kơ wa Hô, yua kơ ană plơi đah mơ̆ pơpŭ. Thâo hluh tơlơi pơmĭn kơ Chủ tịch Hồ Chí Minh, kah hăng tơlơi bruă jao lĕ trưởng công an quận, lĕ bí thư đảng ủy, yua anŭn blung phŭn kâo khŏm ngă gru ba kŏ, kâo khŏm ngă gru, kah ala mă tŭ ư hăng ngă tui. Thì cấp dưới người ta nhìn vào người ta mới, thứ nhất là phục, cái thứ hai là người ta noi theo. Tơdơi mơ̆ng tơbiă mơ̆ng sang hră, Trịnh Anh Dũng dưi pơdah bruă ƀơi công an tỉnh Đồng Nai. Gir kơtir amăng tơlơi mă bruă, ñu dưi pơjao brơi tơlơi bruă Phó trưởng phòng an ninh điều tra kơ công an tỉnh Đồng Nai. Thŭn 2015, khul pơgơ̆r pơdah bruă brơi ñu jing Phó trưởng công an quận Nhân Trạch, hăng truh pơ blan 3 thŭn 2022 truh ră anai, Thượng tá Trịnh Anh Dũng dưi hmâo Ban giám đốc công an tỉnh Đồng Nai ngă hơĭn pơdah bruă, hăng pơjao brơi djă bruă trưởng công an quận Xuân Lộc. Trải qua nhiều cái đơn vị công tác ở nhiều cái lĩnh vực khác nhau. Đặc biệt, Xuân Lộc là cái địa phương thứ ba mà tôi công tác. Thì khi Kơnơ̆ng kơ mơ̆ng lu tơnŏk mă bruă, ƀơi lu tơlơi mă bruă phara nao rai, Xuân Lộc lĕ anih anăm tal klâo kâo mă bruă, lơ̆m čơkă tŏ tơlơi mă bruă, kah hăng anih anăm phrâo tui anai, jing kah hăng bruă jao lĕ trưởng công an quận, lĕ pô ba kŏ, wĭ wăng mơ̆ng blung pô kâo wĭl pơngơ̆t biă mă, kah hăng tơlơi gum djru kơ ƀing apăn bruă, ƀing tơhan công an quận, ăt kar hăng tơlơi git gai pơtrŭn hiăp kơ Ban giám đốc công an tỉnh, hăng apăn bruă git gai quận, ngă brơi kâo jai hmâo tơlơi hur har, hmâo tơlơi hor khăp hloh, sĭt yua kơ hmâo tơlơi hor khăp, yua anŭn tơlơi bruă pơtŏ tui tơlơi anăm dưi kơ kâo, jai hrơi jai dưi klă hloh. Kar hăng ƀing ta thâo laih, anai lĕ anih anăm kơ plơi prŏng Long Khánh, pơtir hăng quận Xuân Lộc, xã mơ̆ng blung lĕ Xuân Định, pơglông mă mơ̆ng Xuân Định truh pơ tơnŏk tơčô rơnuč kơ xã Xuân Hòa, pơtir hăng tỉnh Bình Thuận, anih anăm Hàm Tân, ƀing ta hmâo jơlan čar mrô 1, ala ngŏ kơ 44 cây số. Ƀing đồng chí, lăng ƀơi klơr pơñơ̆k anai, lĕ gơi pơkă pơtir hăng xã Xuân Tâm, hmâo mrô yap ană plơi ala ngŏ kơ 42.000 čô mơnuih, hăng amăng 42.000 čô mơnuih anai, jing hmâo dŏ 10.000 lĕ ƀing mơnuih dŏ guan đôč. Yua tŏ năm tơlơi wa Hô pơtô, ƀơi tơlơi mă bruă phrâo, Thượng tá Trịnh Anh Dũng pơtŏ tui klă bruă jao kơ pô ba kŏ, nanao ngă gru pơjing rai khul apăn bruă gum gŏp, pơƀut pơgiŏng abih bang bruă jao wai lăng an ninh trật tự, wai lăng tơlơi klă hơđong brơi kơ ană plơi ƀơi anih anăm. Bình yên cho nhân dân trên địa bàn. Giăm anai biă mă, ƀơi anih anăm quận Xuân Lộc, hmâo sa tơlơi tơhnal, lĕ ƀing mơnuih ƀu klă, ƀơi quận Long Thành, hmâo tơlơi pơsao pơdjơ̆ tơdruă, lơ̆m amăng tơlơi mă bruă. Ƀing mơnuih anai, djă thŏng đao rai pơteh pơkoh hăng ƀing mơnuih hmâo tơlơi pơsao pơsañ hăng ƀing gơñu, ƀơi anih anăm kơ quận Xuân Lộc. Đối tượng mà mâu thuẫn với mình ở bên địa bàn của Xuân Lộc này. Sau khi mà tiếp nhận được vụ việc thì tôi cũng đã Ƀơi anih anăm Xuân Lộc, tơdơi mơ̆ng čơkă tŏ tơlơi bruă anai, kâo tañ hmar pơtrŭn hiăp brơi khul apăn bruă cảnh sát hình sự, khul apăn bruă điều tra, mŭt hrŏm hăng công an xã, hrŏm dơ̆ng, pô kâo ăt ră ruai hăng ƀing apăn bruă git gai kơ dôm anih anăm, đah mơ̆ mŭt hrŏm nao rai, hăng dôm anih apăn bruă, đah mơ̆ mă bruă, amăng hrơi wih ber hrơi đôč, lơ̆m mơguah hrơi tơdơi, ƀing gơmơi hmâo mă abih ƀing mơnuih anŭn. Thì chúng tôi đã bắt giữ được cái đối tượng. Amăng tơlơi bruă điều tra, ngă kơđi kơ ƀing mơnuih soh sat, ƀu hmâo mông pơkă ôh, đŏ mă hrơi đŏ mă mlam, pă kơ tui tơbiă rai djŏp mông pă, hăng ƀing mơnuih ngă soh anŭn, hmâo lu hơdră mă bruă, lu tơlơi soh sat phara nao rai. Amăng wih wang rơgao, ƀơi anai năm kơ kual Xuân Lộc ăt tơbiă rai, tôm tơlơi bruă, tôm tơlơi bruă tơbiă rai tơnap tap biă mă. Cũng xảy ra một số cái vụ án, vụ việc khó khăn phức tạp. Lơ̆m tơbiă rai tôm tơlơi bruă tơ anŭn, đồng chí trưởng công an kual hmâo pơtrŭn hiăp mă mơ̆ng hlâo laih, abih bang tơlơi bruă, tôm tơlơi tơhnal tơnap tap tơ anŭn, khŏm tañ hmar pơthâo brơi gŏng apăn bruă git gai, phŭn lĕ, đồng chí trưởng công an kual đah mă tañ hmar pơtrŭn hiăp. Kual Xuân Lộc hlăk đô thị hóa, tơlơi tơhnal an ninh tơnap biă mă. Hloh tơhlăm tơlơi pơtô kơ wa, mơ̆ng tôm rơtuh tal, ƀu hmâo ană plơi ăt ƀu thâo ngă. Tơnap tôm rơbâo rơbăn, hmâo ană plơi ăt pơkiăng mơ̆n. Thượng tá Trịnh Anh Dũng, nanao ăh kơnang amăng ƀing ană plơi, nanao jĕ giăm, klep kơjăp hăng anih anăm. Ñu tui hmâo ană plơi pơjao brơi lu tơlơi pơjao hmâo tơlơi yua, khŏm brơi ñu hrăm hăng ƀing đồng đội, pơkra tañ hmar, pơkiăng lu tơlơi tơhnal. Gah hăng ană plơi, ñu nanao tŭ ư, hmư̆ tui, hăng pơblang brơi tañ hmar biă mă, gah hăng tơlơi tơhnal, tôm tơlơi pơthâo brơi mă mơ̆ng ƀing ană plơi. Tôm hmâo, hmâo ƀing hlăk ai pơčuăt pơđuaĭ rơdeh ƀơi anih anăm, tơdơi mơ̆ng mă pioh tơlơi pơthâo brơi. Đồng chí pơđah ƀing apăn bruă, nao truh pơkra tañ hmar. Truh ră anai, ƀu hmâo tơlơi tơhnal anŭn tơbiă rai ƀơi anih anăm dơ̆ng tah. Đồng chí iâu pơtrŭt ƀing mơnuih hmâo pran jua gum djru, đah mă gum djru brơi ƀing ayŏng adơi, amăng tơlơi bruă nao hyu wai, kơ tơnŏk dŏ, tơnŏk pơdơi tui pơplih plang, hăng amăng tơlơi bruă ngă kơđi kơ tôm tơlơi tơhnal soh sat, đồng chí gum djru brơi ƀing gơmơi lu biă mă, sĭt yua anŭn, tôm tơlơi tơhnal soh sat tui pơkra tañ hmar biă mă. Amăng tơlơi git gai pơtrŭn hiăp kơ Thượng tá Trịnh Anh Dũng, tơlơi bruă djŏp ană plơi wai lăng lŏn čar kơ kual Xuân Lộc, hmâo laih lu tơlơi pơplih plang. Gah hăng tôm tơlơi mă bruă sĭt nik, hmâo tơlơi tơhrăm prŏng kơtang, kar hăng tơlơi mă bruă camera an ninh kơjăp kơ an ninh trật tự, pơh amăng sang hră klă hơđong gah giao thông, pran kơtang kơ ƀing ană plơi tui pơtŏ tui. Djŏp tơlơi ră ruai nao rai tŏng krah công an, hrăm ƀing ană plơi ƀơi anih anăm, mă mơ̆ng anŭn tui pơkơjăp hloh, pơgop mŭt pơjing rai rup rŏ kơ ƀing tơhan công an, jai hrơi jai jĕ giăm, klă hiam hloh amăng pran jua kơ ƀing ană plơi. Mă mơ̆ng hrơi đồng chí klă djă bruă jao ƀơi anih anăm, mă mơ̆ng anŏ yua kơ tơlơi bruă git gai pơtrŭn hiăp, ngă bruă jao pơƀuh brơi, đồng chí Dũng djơ̆ găl lĕ, gru klă biă mă amăng tơlơi bruă hrăm, hăng ngă tui tơlơi pơmĭn, gru kơnuih Hồ Chí Minh, djơ̆ găl lĕ, pô ba akŏ kơ khul apăn bruă công an nhân dân ƀơi anih anăm anai, amăng tơlơi bruă ngă klă năm tơlơi wa Hồ pơtô, gah hăng khul apăn bruă công an nhân dân. Gah hăng tôm anŏ yua ba glaĭ, tơlơi tui klă tui hmâo hmai, thŭn 2023, công an kual Xuân Lộc ư ang tui hmâo Bộ Công an pơjao brơi hla kơ ba akŏ amăng tơlơi bruă pơthê pơčot, yua an ninh lŏn čar. Thượng tá Trịnh Anh Dũng ăt ư ang lĕ, sa čô mơnuih gru klă, hmâo tơlơi tui klă amăng tơlơi bruă hrăm, hăng ngă tui tơlơi pơmĭn, gru kơnuih, gru hơdip Hồ Chí Minh, tui pơư brơi lĕ, gru klă rơđah, ngă tui năm tơlơi wa Hồ pơtô. Tôm tơlơi tŭ ư kơ gah glông lĕ pran pơtrŭt, lĕ gơnam mơit brơi yom pơphan, gum brơi ayŏng hrăm hăng ƀing đồng đội, ngă klă hloh dơ̆ng, tơlơi bruă wai lăng tơlơi hơdip hơđong klă brơi kơ ƀing ană plơi. Anai ăt lĕ, pran pơtrŭt prŏng prin gah hăng abih bang khul apăn bruă, ƀing tơhan amăng kual Xuân Lộc, amăng tơlơi bruă, amăng wih wang pơ anăp kơnh. Ƀing gơmơi, tŏ tui gir kơtir, hrăm pơčuăt, ngă tui tơlơi wa pơtô, pơpŭ brơi lŏn čar, pơpŭ brơi ƀing ană plơi. Của huyện Xuân Lộc, để tất cả mọi cán bộ chiến sĩ và các Gru klă kơ đồng chí Dũng, amra tơhrăm prŏng amăng khul apăn bruă công an nhân dân kơ kual Xuân Lộc, đăm abih bang ƀing apăn bruă, ƀing tơhan, hăng ƀing đồng chí amăng ban thường vụ, ban chấp hành amra hrăm tui, amra pŏk prŏng, hăng ngă tui gru anŭn, đăm tŏ tui hrăm pơčuăt gah gru kơnuih, gah gru hơdip, hăng pơđĭ glông tơlơi thâo juăt amăng tơlơi mă bruă, đăm pơglaĭ brơi djŏp bruă jao, tui hmâo Đảng, hăng kơnuk kơna pơjao brơi. Là một trong những cái tấm gương tiêu biểu để thực hiện cái chương trình này. Thì bản thân cũng Kâo ăt ư ang biă mă, lơ̆m mă tui ruah tŏ lĕ, sa amăng ƀing mơnuih gru klă, ngă bruă hơdră anai. Pô kâo ăt rơkâo tui pơkŏl pơkă, amăng tôm thŭn tŏ tui. Amra ƀu pơdơi pơsăn pran jua, hăng gir kơtir đăm ngă bruă jao, ba glaĭ anŏ yua klă biă mă. Yua ană plơi pơpŭ, Anŭn lĕ bruă jao, hăng bruă jao ư ang kơ wa Hô, mơit nao kơ khul apăn bruă công an nhân dân. Hăng đah mơ̆ng ngă bruă tơlơi pơtao pơtep yăm phat anŭn kơ ñu. Thượng tá Trịnh Anh Dũng, hrŏm hăng lu lin ƀing apăn bruă, ƀing tơhan công an ƀơi djŏp lŏn ia ta. Hlăk hăng pơsăn pơyơr pran jua hlăk ai kơ gơñu, brơi tơlơi hơdip hơđong klă, rơnŭk rơnua kơ ƀing ană plơi. Gơñu ăt lĕ rup rŏ klă hiam biă mă kơ ƀing tơhan công an nhân dân, ngă tui tơlơi pơtao pơtep kơ wa.